Good morning, good morning, good morning everyone. Ada kami itata dito Santiago Marcos, Ilocos Norte. Kastoy iti kinapintas ken kinangayod iti nakaparswaan ditoy kakabsat asudeg kadagitay dadakkel nga banbantay. Kita inyo kakabsat ken gayem. Sumingisang meten nga mangrugi ti init iti daya kakabsat ken gayem. Ket makita tayo dagiti kataltalunan nga naadaan kadagitay naiwayway nga kalring ken kastamot dagitay baka kakabsat ken gayem aglalaok dagitay dingun da ditoy nga naiwayway iti nagpipintas nga kataltalunan da ditoy Santiago Marcos, Ilocos Norte. Makita yo met kakabsat nga adan dagitay nakaarado iti pagbunubunan da kakabsat tangamin ket mangrugin iti ayos iti danom iti kanal da ditoy kakabsat kin gagayem. Kita inyo kakabsat ket daytoy nga danom kakabsat nagapu ijay dam iti puon dayta nga bantay. Daytoy nga damket mapanaganan iti papadam kasi dimot iti bagbagada kakabsat kin gayem. So kastoy kakabsat iti kinapintas dito ita mangrugidan nga agtalon. So kayendamanen dagitay nagapitan da nga taltalon iti nabitpay kakabsat. Mangrugidamanen nga agtalon agmula kadagiti kayat da nga imula tangamin iti taltalon ditoy kakabsat ket mabalin mo nga mulaan daytoy iti nateng mais anapay iti mulam iti kakabsat nga pangbangkag agbalin nga bangkag iti taltalon da ditoy kakabsat kini gayem mais pagay nateng iti imula da ditoy. All around nga talaga iti dagdagada ditoy iti imula nga mabalin mo nga imula iti Isabela kakabsat kin gagayem gitayan mi ket adalatta iti pangpagay isudya kun nami nga talon addamet iti kun nami nga bangkag wenno kungkuman nga pagmulaan natamet kadigitay natnateng mais tabako yananya pay nga klase iti intayo imula dayta kung kunami nga kuman wenno bangkag kakabsat kin gagayem. So kasta kakabsat iti biyag ditoy napipintas iti quality iti dagdagada ditoy mataba pag-unay ti Apo ta nakadanon tayo manen iti daytoy nga lugar nga naragsak ken narangay nga panagbiag ditoy Ilocos Norte. So thank you very much kada kayo namin mga kaibigan ko dyan Luzon, Visayas and Mindanao. God bless us all. Bangag sapa nagasat nga bigat tayo namin. Praise God.